Terus. Terus. Nah, suara Remos. Yang kedua, HKS Gronel yuk. Gas. Siap. Ya, Super Big. Sepun mantap. Yang keempat yo, HKSI Power. Ya, dari brake. Yo, kita coba lagi spoon big.
pilih spoon big. Nah, Ya, inilah para bos-bosnya nih. Ibu negara, ibu negara. Ah, bos muda, bos muda. Ah, mantap itu. Ya, nanti masuk YouTube, Bos. Oke, Gimana kesannya? Saya kenal, Bos. mantap sekali. Mantap. Oh, Iya. Terus. Oke guys, stereo full limitan.